Eja Akashvani Itanagar. Anyi October let ma nyi 24 tarik Mongolbar iruma kem wancho ka hoa pai phale manchui jami khame. Prime Minister Narendra Modi e anyi Mongolia President Khurelsukh Ukhnaa phai nokni bama tamok tamsa le ngoke satmot bama aro angke boma MOU chai ka buchu phanai. Mongolia President aya Rashtrapati Bhavan tongui le President Droupadi Murmu phai chu apongai. Mongolia President Khurelsukh Ukhnaa India to hale nyi ali hanpak ang wangke New Delhi manyi kap le chi hale wangke pongto airport ma Union Minister of State for Civil Aviation Murlidhar Mohol rala pongle. Mongolia President Khurelsukh hale India to pongwang leke ang Cabinet Ministers tham, Members of Parliament, Senior Officials, Business Leaders boma Cultural Representatives tham le omla le High Level Delegations bu phai tam le wang le. Governor Lieutenant General Retired KT Parnaik e manyi Itanagar angke Raj Bhavan ma atu aja ke investiture tu sok ma Assam Rifle sepai bu ang Governor's Gold hiya Silver Medals bu ko le. Hale mali mali satmot hanpak ma rifle shiko bu ole Assam Rifles General Duty Personnel mihuak chata ang ko le. Hale kapke bu to phumram le van kama Governor e hale home maimok maisa ke boma des hanpak ma le mongko le mok ke chen kap pu le van le. Chi hom cha hi ran pong to chu khanak nu khui khap le mok tai pu le chu van le. Anyi Chief Minister Pema Khandu e West Kameng District angke Sergaon phau kha to Balsam leke Rajibiana maipong lam le atak ke khoma Dr. Krishna Chaulu boma Botanical Survey of India to ke chi phai ke research team tham to le achok le. Social media ma Mr. Khandu e India angke phau sui bama hale scientific holam ma lam le atak ke khang e Arunachal Pradesh angke phau sui bama chu pang awai chingang kap pu le hole. Chi e scientific holam ma hale mok ke khang e Arunachal angke phau sui achan aman le thamang chu maye le chu hole. Deputy Chief Minister Chowna Mein manyi Itanagar angke Sengki Park ma Deepak Nabam Living Home chima khang e Mental Health Care Campaign hanpak nyi ta atu aja ka to hak le. Higher institutions e maimok maisa le ngoke ngan la le Deputy Chief Minister e State Government chima khang e hayang ka rangpong khang e grants in aid le ngun lakh puram ban anyi ma khang e crore ta honai kap le ko ai le van le. Che haya bom chu government chima khang e haya kha yau ipong ma pong thap ke ning le ring ke chai le permanent facilities ang ring ang chu phong le ko ai le chu ngai le. Che haya institutions ma arap abau angke honui ring le amai ang chu ngun lakh puni ban ko ong ka ka chu ngai le. Department of Skill Development and Entrepreneurship e Department of Printing and Stationery phai asam la le offset machine operation hiya binding satmot hanpak ma vocational hiya skill training program le jang anyi atu jai. Haya ka Naharlagun to Directorate of Printing and Stationery honui ma dap le. Haya program ma trainees sabanaga hakan ka tham ang offset printing machines satmot, pre-printing mode achon angke technical mode boma lairing ang ka bama le anol ko ai. Dhemaji District Akshipur ting to ke Dhenuram Taye le aman ke army han pot mi September le tokhang awai sam le ma ke lam le ngok hosuk ma nyi sal ke to len ke hukur ba nyi Midak Camp area hato atak suk le. Haya mihuak duty to ke chat angke ma kachang ke Taye hale samna le ke chai ka ko ke tokhang e Tuting Police Station OC SI Jumken Rinama apa le Tuting Police Team e pangnu khawai phau le lam le ngok hosuk ma mai mai solawai atak suk le. India Meteorological Department e anyi Andhra Pradesh, Kerala, Mahe, South Interior Karnataka, Tamil Nadu, Puducherry antole Karaikal ma le rang rarai khato renu mawat kola le hole. Weather Agency halawai Andhra Pradesh, Chhattisgarh, Kerala, Mahe, Konkan, Goa, Maharashtra, Odisha, South Interior Karnataka, Tamil Nadu, Puducherry, Karaikal antole Telangana tole chu wat kola le hole. Haya honui buma rang ejalet banna tarkap le hote mawe ngoi. Habo ma cricket ma anyi Delhi to Arun Jaitley Stadium ma apan ke thamni leke test match ma India e West Indies to wickets 7 ma khanga athak le lat le. Haya ole India e West Indies to lat ke 32 nguina. Indian tham e nyi gal ke to pongbang ho tham ma vai ho ta cha ta runs to tem tha ang jo chula le lat le. India e West Indies to hale test series ma lat ke ke tham ban jau nguyan ke bo ma eruma horan skipper Shubman Gill ma apa le arap ke chang ke. Anyi kaka ho iwai.